Паян ирхине Шупашкарти тӗп хула администрацийӗн ҫуртӗнче, суту-илӳ центрӗсенче бомба хунӑ текен сас-хура тухнӑ. Телее, ку суя хыпар кӑна пулнӑ. Информацие тӳрех право хуралӗн ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Вырӑна полици ӗҫченӗсем, кинологсем, пушарнӑйсем тата ҫӑлав тытӑмӗнче ӗҫлекен ытти службӑсем ҫитнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ҫуртӗнчен, суту-илӳ ҫурчӗсенчен, хӑна ҫурчӗсенчи ҫынсене эвакуациленӗ. Хӑрушлӑх ҫук вырӑна илсе тухнӑ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫуртсенче сирпӗнекен хатӗрсем пулман, шӑнкӑравсем суя пулнӑ. Кун пирки республикӑри влаҫ тытӑмӗсен официаллӑ сайчӗ пӗлтерет.